Sige na. Bridge. Oh, hanging bridge. Sige, sige. Oh. Pagtukit pa hanging bridge. Malingkat Ay, ba? sarado pa. Sige, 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 Bon. Ikot ko na, ha? Yan na. Uy, Ganun mo, parang sa akin ba? yan. Oh. Then ako sam. Tignan mo, marami kang reklamo. Tapos, ayan na. Bakit close pang ano? Hindi pa, close doon, no? Sa dulo. Siyempre, dito lang man tayo. Oo nga.